Vegur. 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 Erfitt. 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 Gott. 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 Hreinsa. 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 Við. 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 Velkomin. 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 Gott. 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 Listamaður. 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 Björt. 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 Sína. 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 Vegur. Vegur. Erfitt. Erfitt. Gott. Gott. Hreinsa. Hreinsa. Við. Við. Velkomin. Velkomin. Gott. Gott. Listamaður. Listamaður. Björt. Björt. Sína. Sína. Fyrir. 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 Hermaður. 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 Fljótur. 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 Bókasafn. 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 Bókasafn.
Próf. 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 Myrkur. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Leyndarmál. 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 Virðast. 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 Alvöru. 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 Fyrir. Fyrir. Hermaður. Hermaður. Fljótur. Fljótur. Bókasafn. Bókasafn. Próf. Próf. Myrkur. Myrkur. Í burtu. Í burtu. Leyndarmál. Leyndarmál. Virðast. Virðast. Alvöru. Alvöru. Eiga. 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 Upplýsingar. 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 Hrista. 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 Afsökun. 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 Skoðun. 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 Tannlæknir. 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 Skýjað. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Vísindamaður.
Vísindamaður. Þóku. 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 Sjá. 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 Eiga. Eiga. Upplýsingar. Upplýsingar. Hrista. Hrista. Afsökun. Afsökun. Skoðun. Skoðun. Tannlæknir. Tannlæknir. Skýjað. Skýjað. Vísindamaður. Vísindamaður. Þóku. Þóku. Sjá. Sjá. Úti. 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 Vinnur. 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 Stemma. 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 Ýta. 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 Hérna. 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 Rannsók. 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 Halda. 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 Fæða. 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 Mikilvægt. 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 Málið. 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 Úti. Úti. Vinnur. Vinnur. Stemma. Stemma.
Ita. Ita. Hérna. Hérna. Rannsók. Rannsók. Halda. Halda. Fæða. Fæða. Mikilvægt. Mikilvægt. Málið. Málið. Skál. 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 Umhverfi. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Vægt. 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 Öryggi. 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 Drykkur. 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 Hvernig. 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 Kirkja. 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 Kaka. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skál. Skál. Umhverfi. Umhverfi. Draga frá. Draga frá. Vægt. Vægt. Öryggi. Öryggi. Drykkur. Drykkur. Hvernig. Hvernig. Kirkja. Kirkja. Kaka. Kaka. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Eldur.
Eldur. Eldur. Eldur. Merki. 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 Snjókarl. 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 Sett. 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 Samskipti. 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 Stuttermabolur. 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 Fullur. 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 Ökumaður. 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 Stundum. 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 Finnst. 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 Eldur. Eldur. Merki. Merki. Snjókarl. Snjókarl. Sett. Sett. Samskipti. Samskipti. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Fullur. Fullur. Ökumaður. Ökumaður. Stundum. Stundum. Finnst. Finnst. Framundan. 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 Trúa. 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 Fela. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sérstakt. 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 Réttgirningur. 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 Annar. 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 Veltu. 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 Hort. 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 Framundan. Framundan. Trúa. Trúa. Fela. Fela. Fara framhjá. Fara framhjá. Í gegnum. Í gegnum. Sérstakt. Sérstakt. Réttgirningur. Réttgirningur. Annar. Annar. Veltu. Veltu. Horn. Horn. Gult. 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 Hækkaði. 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 Lifun. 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 Húsbóndi. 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 Himinn. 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 Þörf. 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 Pressa. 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 Ennþá. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Venjulega. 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 Píanóleikari. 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 Gult. Gult. Hækkaði. Hækkaði. Lifun. Lifun. Húsbóndi. Húsbóndi. Himinn. Himinn. Þörf. Þörf. Pressa. Pressa. Ennþá. Ennþá. Venjulega. Venjulega. Píanóleikari. Píanóleikari. Ski. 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 Staður. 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 Hundur. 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 Brút. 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 Snofi. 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 Prósent. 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 Hálsi. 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 Peninga. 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 Viðskipti. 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 Staðreynd. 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 Ský. Ský. Staður. Staður. Hundur. Hundur.
Snowy. Snowy. Procent. Procent. Halsi. Halsi. Peninga. Peninga. Viðskipti. Viðskipti. Staðreynd. Staðreynd. Þoka. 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 Veður. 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 Vondur. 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 Vera. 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 Láta. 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 Einfalt. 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 Grípa. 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 Era. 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 Endurvinna. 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 Líka. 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 Þoka. Þoka. Veður. Veður. Vondur. Vondur. Vera. Vera. Láta. Láta. Einfalt. Einfalt. Grípa. Grípa. Era. Era. Endurvinna. Endurvinna. Líka. Líka. Tre. Tre. Tre.
Tre. Heil. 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 Frau. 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 Upp. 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 Plast. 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 Góður. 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 Fótur. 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 Lögfræðingur. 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 Kjóll. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tré. Tré. Heil. Heil. Frá. Frá. Upp. Upp. Plast. Plast. Góður. Góður. Fótur. Fótur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kjóll. Kjóll. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ökutæki. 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 Sjampó. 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 Bróðir. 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 Menga. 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 Koma. Koma.
Koma. Koma. Hlýða. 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 Efni. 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 Sammála. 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 Leika. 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 Heyra. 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 Ökutæki. Ökutæki. Sjampó. Sjampó. Bróðir. Bróðir. Menga. Menga. Koma. Koma. Hlýða. Hlýða. Efni. Efni. Sammála. Sammála. Leika. Leika. Heyra. Heyra. Hrísgrjón. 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 Til. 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 Ferð. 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 Heilbrigt. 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 Ofbeldi. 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 Einmana. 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 Hægur. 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 Hávaði. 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 Þurrt.
Þurrt. Þurrt. Þurrt. Reikistjarna. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Til. Til. Ferð. Ferð. Heilbrigt. Heilbrigt. Ofbeldi. Ofbeldi. Einmana. Einmana. Hægur. Hægur. Hávaði. Hávaði. Þurrt. Þurrt. Reikistjarna. Reikistjarna. Planta. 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 Hæ. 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 Gráta. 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 Steikja. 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 Asju. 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 Neitt. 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 Sjálfboðaliði. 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 Fyndið. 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 Æðislegt. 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 Bardagamaður. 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 Planta. Planta. Hæ. Hæ. Gráta. Gráta. Steikja. Steikja.
Asia. Asia. Nicht. Nicht. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Fyndið. Fyndið. Æðislegt. Æðislegt. Bardagamaður. Bardagamaður. Ljóð. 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 Tengja. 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 Pólu. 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 Vinsæll. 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 Töflu. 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 Ég. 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 Sapna. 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 Benda. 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 Virkni. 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 Vinstri. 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 Ljóð. Ljóð. Tengja. Tengja. Pólu. Pólu. Vinsæll. Vinsæll. Töflu. Töflu. Ég. Ég. Safna. Safna. Benda. Benda. Virkni. Virkni. Vinstri. Vinstri. Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjalt. Sjón. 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 Ríkur. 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 Flugvél. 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 Herra. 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 Fátækur. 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 Reykur. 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 Verslun. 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 Gleyma. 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 Kasta. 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 Snjalt. Snjalt. Sjón. Sjón. Ríkur. Ríkur. Flugvél. Flugvél. Herra. Herra. Fátækur. Fátækur. Reykur. Reykur. Verslun. Verslun. Gleyma. Gleyma. Kasta. Kasta. Krakki. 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 Mjúkt. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Stoltur. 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 Leith. Leith.
Leif. Leif. Höfuðborg. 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 Heppin. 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 Ótrúlegt. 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 Hoppa. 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 Borð. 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 Krakki. Krakki. Mjúkt. Mjúkt. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Stoltur. Stoltur. Leið. Leið. Höfuðborg. Höfuðborg. Heppin. Heppin. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hoppa. Hoppa. Borð. Borð. Skilaboð. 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 Röð. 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 Magaverkur. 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 Ferðast. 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 Hlátur. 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 Sápu. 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 Hlaupari. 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 Tannpína. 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 Hlið.
Klið. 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 Veikur. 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 Skilaboð. Skilaboð. Röð. Röð. Magaverkur. Magaverkur. Ferðast. Ferðast. Hlátur. Hlátur. Sápu. Sápu. Hlaupari. Hlaupari. Tannpína. Tannpína. Hlið. Hlið. Veikur. Veikur. Stærð. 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 Hættulegt. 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 Betla. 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 Flugdreka. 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 Flýja. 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 Póstur. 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 Skrifstofa. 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 Langt. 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 Setja. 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 Drottning. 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 Stærð. Stærð. Hættulegt. Hættulegt. Betla. Betla. Flugdreka. Flugdreka.
Flýja. Flýja. Póstur. Póstur. Skrifstofa. Skrifstofa. Langt. Langt. Setja. Setja. Drottning. Drottning. Fættur. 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 Breyting. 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 Bekknum. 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 Bygging. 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 Kort. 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 Klárt. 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 Skordýr. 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 Kvísla. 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 Stór. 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 Fættur. Fættur. Breyting. Breyting. Bekknum. Bekknum. Bygging. Bygging. Kort. Kort. Klárt. Klárt. Skordýr. Skordýr. Kvísla. Kvísla. Stór. Stór. Berg. Berg. Hafa. Hafa. Hafa.
Hava. Nótt. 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 Áfall. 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 Vel. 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 Elda. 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 Tapa. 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 Vekkur. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Forrit. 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 Hala. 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 Hava. Hava. Nótt. Nótt. Áfall. Áfall. Vel. Vel. Elda. Elda. Tapa. Tapa. Vekkur. Vekkur. Í kvöld. Í kvöld. Forrit. Forrit. Hala. Hala. Klassískur. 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 Snjór. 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 Verkfræðingur. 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 Banka. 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 Byggja. Byggja.
Byggja. Byggja. Súpa. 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 Allir. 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 Aftur. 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 Selja. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Klassískur. Klassískur. Snjór. Snjór. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Banka. Banka. Byggja. Byggja. Súpa. Súpa. Allir. Allir. Aftur. Aftur. Selja. Selja. Flýttu þér. Flýttu þér. Rúta. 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 Ástæða. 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 Hestur. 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 Miði. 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 Sterkur. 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 Kona. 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 Sólríka. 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 Járnbraut. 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 Uppáhalds.
Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds. Senda. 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 Rúta. Rúta. Ástæða. Ástæða. Hestur. Hestur. Miði. Miði. Sterkur. Sterkur. Kona. Kona. Sólríka. Sólríka. Járnbraut. Járnbraut. Uppáhalds. Uppáhalds. Senda. Senda. Eðli. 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 Klúpurinn. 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 Atburður. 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 Framtíð. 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 Verða. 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 Hunang. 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 Síðan. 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 Sjónauki. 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 Hlusta. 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 Skaða. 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 Eðli. Eðli. Klúpurinn. Klúpurinn. Atburður. Atburður. Framtíð. Framtíð.
Verða. Verða. Hunang. Hunang. Síðan. Síðan. Sjónauki. Sjónauki. Hlusta. Hlusta. Skaða. Skaða. Veggspjald. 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 Smellur. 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 Heilsa. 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 Brenna. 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 Garður. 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 Markaður. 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 Búðareigandi. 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 Minnisblaði. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Veggspjald. Veggspjald. Smellur. Smellur. Heilsa. Heilsa. Brenna. Brenna. Garður. Garður. Markaður. Markaður. Búðareigandi. Búðareigandi. Minnisblaði. Minnisblaði. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Umönnun. Umönnun. Umönnun.
Ummönnun. Staða. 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 Sár. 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 Skokka. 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 Morgun. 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 Villtur. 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 Þjónusta. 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 Fein. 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 Án. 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 Hjálm. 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 Ummönnun. Ummönnun. Staða. Staða. Sár. Sár. Skokka. Skokka. Morgun. Morgun. Villtur. Villtur. Þjónusta. Þjónusta. Fein. Fein. Án. Án. Hjálm. Hjálm. Finnaðu. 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 Leikfang. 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 Munur. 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 Umdæmi. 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 Para. Para.
Para. Para. Muna. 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 Pork. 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 Leiklist. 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 Uppgötva. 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 Flytja. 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 Finna upp. Finna upp. Leikfang. Leikfang. Munur. Munur. Umdæmi. Umdæmi. Para. Para. Muna. Muna. Borg. Borg. Leiklist. Leiklist. Uppgötva. Uppgötva. Flytja. Flytja. Ásamt. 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 Thu. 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 Dist. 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 Blaur. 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 Hringur. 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 Fast. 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 Tungl. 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 Thjótt. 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 Forritari.
Forritare. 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 Örugt. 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 Ásamt. Ásamt. Þú. Þú. Dýrst. Dýrst. Blár. Blár. Hringur. Hringur. Fast. Fast. Tungl. Tungl. Þjótt. Þjótt. Forritari. Forritari. Örugt. Örugt. Ná. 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 Hlaupandi. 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 Hætt. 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 Engin. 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 Fáir. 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 Blæs. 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 Miva. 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 Vinna. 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 Guð. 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 Stað. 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 Ná. Ná. Hlaupandi. Hlaupandi. Hætt. Hætt. Engin. Engin.
Fáir. Fáir. Blæs. Blæs. Miða. Miða. Vinna. Vinna. Guð. Guð. Stað. Stað. Tígristýr. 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 Vara. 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 Kynna. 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 Rafmagns. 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 Leiðtogi. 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 Kalt. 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 Hugrakkur. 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 Fortíð. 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 Kalkútt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Tígristýr. Tígristýr. Vara. Vara. Kynna. Kynna. Rafmagns. Rafmagns. Leiðtogi. Leiðtogi. Kalt. Kalt. Hugrakkur. Hugrakkur. Fortíð. Fortíð. Kalkútt. Kalkútt. Á meðan. Á meðan. Gröf. Gröf. Gröf.
Gröf. Vegabréf. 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 Heiðarlegur. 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 Framan. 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 Fara. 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 Skoðunarferðir. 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 Klippingu. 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 Vista. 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 Banani. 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 Halló. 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 Gröf. Gröf. Vegabréf. Vegabréf. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Framan. Framan. Fara. Fara. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Klippingu. Klippingu. Vista. Vista. Banani. Banani. Halló. Halló. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Í. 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 Teiknimynd. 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 Hitastig. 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 Solskin. Solskin.
Solskin. Solskin. Eja. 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 Ungfru. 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 Medan. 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 Live. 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 Nicht. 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 Benda til. Benda til. Í. Í. Teiknimynd. Teiknimynd. Hitastig. Hitastig. Solskin. Solskin. Eja. Eja. Ungfru. Ungfru. Medan. Medan. Lev. Lev. Nicht. Nicht. Lau. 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 Leikstjóri. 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 Ták. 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 Trope. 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 Leos. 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 Neður. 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 Nap. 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 Passa. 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 Skæri.
Skæri. Skæri. Skæri. Leita. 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 Lau. Lau. Leikstjóri. Leikstjóri. Dropi. Dropi. Ljós. Ljós. Niður. Niður. Nafn. Nafn. Passa. Passa. Skæri. Skæri. Leita. Leita. Internetið. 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 Gerast. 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 Ódýr. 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 Virðingu. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Rafræn. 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 Lána. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Frægur. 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 Sapp. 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 Internetið. Internetið. Gerast. Gerast. Ódýr. Ódýr. Virðingu. Virðingu.
Ég sjálfur. Ég sjálfur. Rafræn. Rafræn. Lána. Lána. Nú þegar. Nú þegar. Frægur. Frægur. Sapp. Sapp. Náttúran. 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 Hamborgari. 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 Sifjaður. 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 Fötu. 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 Hált. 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 Postkort. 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 Mistakast. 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 Skáp. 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 Undarlegt. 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 Skíði. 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 Náttúran. Náttúran. Hamborgari. Hamborgari. Sifjaður. Sifjaður. Fötu. Fötu. Hált. Hált. Póstkort. Póstkort. Mistakast. Mistakast. Skáp. Skáp. Undarlegt. Undarlegt. Skíði. Skíði. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Athuga. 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 Bjóða. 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 Forseti. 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 Hiti. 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 Bolti. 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 Sem. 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 Kallkyns. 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 Saman. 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 Þrettón. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Athuga. Athuga. Bjóða. Bjóða. Forseti. Forseti. Hiti. Hiti. Bolti. Bolti. Sem. Sem. Kallkyns. Kallkyns. Saman. Saman. Þrettón. Þrettón. Ráðlergja. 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 Mála. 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 Ráðgáta. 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 Fest. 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 Slaka á. Slaka á.
Slaka á. Slaka á. Umferð. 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 Aðal. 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 Duglegir. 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 Lexía. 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 Spurning. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Mála. Mála. Ráðgáta. Ráðgáta. Fest. Fest. Slaka á. Slaka á. Umferð. Umferð. Aðal. Aðal. Duglegir. Duglegir. Lexía. Lexía. Spurning. Spurning. Leikari. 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 Veiði. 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 Blokk. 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 Happening. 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 Sögulega. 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 Porca. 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 Dagatal. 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 Rigningarlegt. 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 Yndislegt.
Indistlegt. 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 Frí. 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 Leikari. Leikari. Veiði. Veiði. Blokk. Blokk. Heppni. Heppni. Sögulega. Sögulega. Borga. Borga. Dagatal. Dagatal. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Yndislegt. Yndislegt. Frí. Frí. Og. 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 Engill. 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 Miðja. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Lillý. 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 Móðir. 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 Máltíð. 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 Flugmaður. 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 Hvítur. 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 Jörð. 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 Og. Og. Engill. Engill. Miðja. Miðja. Hér að framan. Hér að framan.
Lily. Lily. Móðir. Móðir. Máltíð. Máltíð. Flugmaður. Flugmaður. Hvítur. Hvítur. Jörð. Jörð. Annar. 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 Vísindi. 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 Takk. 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 Eigandi. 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 Erlendum. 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 Markmið. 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 Klerk. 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 Skýstla. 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 Fljóta. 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 Annar. Annar. Vísindi. Vísindi. Takk. Takk. Eigandi. Eigandi. Erlendum. Erlendum. Dýr. Dýr. Markmið. Markmið. Klerk. Klerk. Skýstla. Skýstla. Fljóta. Fljóta. Hjarta. Hjarta. Hjarta.
Hjarta. Rúm. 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 Beint. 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 Hringrás. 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 Dreki. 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 Fjarverandi. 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 Rætt. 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 Smáralind. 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 Bardagi. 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 Dæmi. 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 Hjarta. Hjarta. Rúm. Rúm. Beint. Beint. Hringrás. Hringrás. Dreki. Dreki. Fjarverandi. Fjarverandi. Hratt. Hratt. Smáralind. Smáralind. Bardagi. Bardagi. Dæmi. Dæmi.